Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Umayak man nagtugaw dito'y sangot ti Tirsinam, numabalin maray. Mabalin latamot amaray. Matagtaka na ngamin dita waiting shed nga agururay kinikwaraw. Apay, anya orasan na aya. Pasado alas 8 iti bika. Awan mala daw siguro mananday jay nga agbiyahe. Ay, rumbang kuma, alas 8, addan dito'y ni kwaraw. Kas jay ni Kwarog, saan nga agpapada ti oras ti biyahe na? Anya! Apya nagsubli ka, tuyeng. Saan ang nagbiyahe ni kwaraw? Jak na uray. Saan ayang alas 8 iti bigat ti ilalabas na ijay? Kuma kuna ni Mari Kwanang, saan nga agpapada ti oras na? Nay, apay nga yakas te. Ay, nailawlaw anak ki din anapan nagururay. Naglugan ka kuman na iti tricycle. Nangingina ti plitik iti tricycle ngam iti jeep. No apay mga minan, di kwarog tinagbali na driver ti jeep. Siyempre takukwa ni uncle na nga inteng jay jeep. Or-orayan na ka ni Marituyang. Napnapanam nga main. Insyap ko tilugan. Isumot lagayam ang awan ka. And the beat impatarimaan kao. Numalpas, ibiyahik taon. Kasanungay daytad. Ado mo ti mailawan nga gururay kan ka. Ganos da pa lang nga kagawad. Madadaal ka iti pasaheros mo no kasta. Kay kayat dati jeep kao. Da nababati pliti da. Kumpara no aglugan da iti tricycle. Napanak na ngayaw iti pagsungrod ta, ijay baker. Ay, Tuyay, nasaya may sabon taon, tinaurnong ko ijay, igit ti kalsada. Anya, nagadugayam tinalam. Ay kito na. Inakurayan ti jeep ni kwaraw, ta iso ti pangiluganak. Una, napya ti jeep na tanalawa ngam iti tricycle. Sa nabalay tamang tedak to iti pliti na. Nasaya tapno mamaminsan ang maisang putto ditaw. Pakilugan ko man dahito may sabunton ti kayo ditaw, ikwaraw. Ay, sana mabalang tataba daw. Anya? Kitaan nyo akabarbaro da ito yung jeep. Kargahan nyo lang iti kayaw. Ay sige mo na, kwaraw. Saan nga ro da mabalain? Agpliti akmait, apay ngay, kasana mabalain. Aguray kayo langan iti sabali a jeep. Taydaan. Anya? Ang firme ti kasya nga aramid ni kwaraw, paray. Apay aya pare. Agpilpili mo iti kaya nangailugan iti jeep na. Ay, Kayo only, ilugan ko kuma, di na kayat. ay, hoy bakit apay kay? Sige ta kasaritak to man di kwaraw. Ay agyaman paray. Saan mo kanumot nga inlugan di kayo ni pare badong kwaraw? Kasanaw, nakarugrugay itangkay. Nakarugrugit? Nakabitpitak. Ay. Kinuray ni tataba daw. Inton maminsan ilugan mo. Tapno awan may bagbagada. Nagrigat yag dalaos. Kan may isa, jak kayat tinarugay. Ay, ano sama? Nagalistumot na, nagipulong kada kayaw. Manipod igam ni Kwarog ti jeep. Kaslamat ko kwanan. Anya? Basta latan ipan na kano iti shop no kayat na. Ay, sa nabali tinasken ket ipasada na ti jeep. Ay na, saan lang ani pari badong ti adda reklamo na kan ni Kwarog. Oh, Wen, talaga kano nga istrikto ni Kwarog. Napili pa iti pasaheros na. ay sa nabalita binagaakmutan ni Kwarog nga agan anaws. Ay, rumbang laeng, inteng. Nagparada dito yan ti jeep ni Kwarog maray. Rumwartan. Dito'y dangamin ang mangal daw, maray. Sige, rumarta nga rudan. Mapantamot ag kapibasit, amari kwanang. Sige, siya kunti agbayad iti kapita kan merindata. Ay na, agyaman ak mari kwanang. Nalpasa ko na nagkapay. Panawan kapay maray. Uray siyak. Papanam ay ha? Agdardarasak nga main.
At dapay mapan ko gatangan di ta si Dag. Sigay, urayan kan to nga ruden ijay jeep maray. Wen, pakibagam tulangan kan Kuwarog nga urayan dakpi eh. Di kag danag. Agyaman akmaray. Mapantayaw! Mapanan ti oras! Ay, aguray ka pa'y Kuwarog. Kuwarog! Aw! Ay, mabitla ang Kuwarog! Nabati ni Marikwana! Ay, para! Nay, apay ngayon sardeng mo ti Jeep, Kuwarog. Nagtatiks niyang kalinteng. Urayan tayo kano dito, awi. Anya? Iso ang mabalin nyo pa lang ti rumwar iti jay. Ay, naimbaglakit din tada pa'y urayan tayo ita ditoy. Sige, anusan nyo pa nga urayan niyang kay. Hello, Marituyang. Umawawag ka maot. Ayan mon, Maray. Adag dito igit ti kalsada ah. Agur-urayak iti sabali a pagluganak. Ala, aglugan kan. Bareng maabutan na kami pa'y ditoy, Maray. Ah, Simardeng kami ditoy igid ti kalsada, tada ka no urayan, May. ay no kasta nga road, mangkita ak iti pagluganak. Ta sambuteng kayo. Marikwanang, umay kan ditoy. Ay, agyaman akta, nadanon kayo laang dito, Maray. Wun nga raud. Naimbaglaangan ta ada nagluganak a nagturong dito. Ay, wun nga raud, Maray. Naimbag ata nakamatan na kami pa'y ditoy. Awan ko man ti pagluganam. Kunakmat ngamin nga orayon, dak. Ibagbagak mo't kini Kuwarog. Ngam pinataray na mulatan ti Jeep. Ay, no awan la ko madagiti purchase ko at agilakaw. Ken bagahek ang nakalugan dito'y Jeep. Huh? Diyak ko man kamatan pa'y. Kamudyanan na, ada kayo mutlangan ang kail. Eh, kasano? Di mo lang malpas ti sa una dyan nasabat ko dita. Kompleto ko di mo lang amin a pasaheros to jeep. Kompleta ang kapitan. Eh, alah, paandara mo ti jeep ta intayon Kuwarog. Arigla daw ang kail. Anya? Pinanawan na ka ni Kuwarog iti-igiti kalsada ko na. Wow na, masurunak. Naimbaga ta da nagluganak. Ay, naglukon dahi ta Kuwarog no kasta. Saan na abagay ti agmaniho iti Jeep? No kasya mo lang ti aramid na. Ay, maray. Kan uray dagiti bagahe, itinag na latan. Di pa ki din madadailan no anya ti karga na dagita bagahay. Kauan ah, Kanayon ko mga bagbagaan ni Kuwarog. Ay, sus, apay ngay. iso adjakon kayat pa'y ti aglugan iti Jeep na. Ha? Aglugan naklangan iti sabali, amabalin ko a pagluganan. Apay, adinak inkan kano iday. Ay, kuha nga main, kagawad. Agdardarasak. Kat, gapota kasta, dinak inkan kanon, asinardengan. Sang butak kami ti oras ka, kagawad. Tadda pa'y papanak. Iso mo lang ay nururay yun ni Kapitan. Kuha nga main. Ingagaram samot. Apay, adabasol ko kan ka. Ay, awan, kagawad. Apay nga rod ang naaramid mo kanyak tikas jay. Agdardarasak nga raud. Kan may isa, amok nga da pagluganan yung mutla nga sumurot ka da kami. Naglugan ka ngamin pa'y lang iti Jeep. Nangina nga ron ti gasolina ita. Na, Nasaysay atin ti kas dyan nga naramid ko at bukod ko matilugan. sa bagay ah. Nulakot ta saan nga ado ti pasaheros. Isugayam ako nak nga urayan dakdakwarag. Tadagayam pinanawan da may sa pasaheros na. Anya, Ika po iti panangururay da kanyak. Nakamatan na mutlaang ni Kuwarog. Ni Marikwan ang tinabati. Imbag ata dalugan ang nagluganan na. Damagam no kumplito amin ang nakalugan dagiti pasaheros mo. Subliak ko ma. Kunakmat nga da sa bali mabali na pagluganan da sumurot dito yung kabildatan. Ay, madya. San akastat, aramid mau. Angkail. May sapay. Di kag pili-pili iti pasaheros.
Kaya hindi mo basta itinag dagiti bagahe dagiti pasahiros mo. Ha? Ado, dagiti indandanon da kanya, amadi nga ugalan. Ang firmot na ramid da ita akwarog. Anya, No ni pare inteng tagpauray. Urayan da. Uray mabayag. Ngam no ni kagawad kuha ng ti pasaheros. Kat agpauray. Panawan na latan iti igiti kalsada. ngarud At dakla ang idi kinitosakon da ita akwarog. Nakais-istrikto nga main. Naimbaga, tada nagluganan na tricycle. No awan ngay. Kasanunto pa'y nga ang makaaway dito kabildatan. Gawad, sorry ay tinapasama kiday. Ikaray, sana na maulit na ijay. Iso apakawanin da ko ma. Ay, Ito lang ang naamiris ko tibidot ka. sige, napakawan kan. Kaut, nasaya at magta nakaamiris kan. Kinapudno na. Inikat na ko ni Angkal kas driver ti jeep na. Kasta, Iso ngagsubli ako ngagmaniho iti tricycle. Na, tricycle mo't itan ti igamaw ko araw. Wang tataba daw. Dahil ta siguro ti bagay maw. Ta dalimate ti aglugan king ka. Ha? Saan pa mabalin ang mailugan dito ti atid duga kayaw. Eh, gayam. Sorry mate. No di ka inlugan iday. Kanti kayo pagsungrod jaw. Ay, awan kanya akong dayjay ko araw. Ay na. Agyaman tataba daw. Ida kayo ngayon. Pari ba daw? Kwaraw. Ay, nabartag ka mo tan baray. Sana ka na batik. Nakainom maklay tita boy. Nakaaduyo mo't ngamin tinaginom iti tapoy ang kail. Kasano nga dito ko araw. Nabartag mo tan ng kalmaw. Ngaraw tataba daw. Umuna ako na ang agawid di barangay kabildatan. Anya? Kadwa ang pailang na ang kalmo nga inding ditoy. Uraya mamausawan. Anya pahingay ngaraw. Dainting ngay kan kwarog. Apay adi mo kadwa ida pare badong? Nagbati da ijay lugar anapanan may, maray. Anya? Naparte nga min unay. Na. So, binilin ko ni Kwaraw, akadwain na pailaeng. Ay, kunak tupay kahit. Impapas naman ang tinaginom. Ay, di lagbain. Inyawis na mo nga min, maray. So, impapas na natin na ginom. When amo na kumamat yung kontrol. Bigat ton siguro nga gawid da, kini Kwaraw, maray. Sige, urayak laangan. nakitak mo't ni Kabadong. Nagapuan na ka day. Naggapo ka no ijay Mountain Province. Jak mo, basta. Anya tidapan day naramid kanungay, ijay. Inawis da ka no ida adimar ay itimay sa apas kan ijay maray. Kastagayam. Nabartek ka numanan ka ni Kapitan. Iso a pinanawan da. Ay unay mo ti aramid ni Kapitan. Ipadlaw na nga raw ti kinamamartek na maray. Kababain pa'y kidin May sapay mo nga raw na Kapitan. Ngarud Igatan ang kail. Agawid tayo umutain. Ni pari ba dungay? Imunatan ang nagawid. Hindi pala kalman. Aya? Nakarumot namin ti bartak yu di kalman. Naimas namin timpasango da atapoy. Tapoy gayam ti kayat yu Rice wine. Kurik. Ala, agawid ta garuda. Mala, ikay pakatan ang kail. Tagawid tan. Ay nainteng, di ka lang mabain. Apay manan ayo? Uray sa dino apapanam. Agbartek kalata iti uray lang Sa nabali ta adamo ni Kwaraw. Kahit kasanon no awan ni Kwaraw. Apay agbarte kak pa lang ayaw mo noowan ni Kwaraw. Ay, ammo kon, no apay akanayon mo nga itugot ni Kwaraw iti papanam. Na. Amok namin adinak mabalin abay-bayan kahit. Awan lakat kanayon ka nga agbartek. Saan to pay? Na, anya asaan?
Andatan dito'y barangay hall, Kwarag. Mapangkagumatang iti arakman. Ha? Kaya't yung asawain, uminom kayo manan, Uncle? Anya pa'y kuma? Ay, ang mga nota makakita ka data ditaw, kat adda maibagada. Aha. Tinasayat, mapantalangan iti ayan datata ba daw? Ay, uuwan anya. May mayat ijay, ngam dito'y barangay hall. Sige, gulit. Sayat, may kayo pare. Apay, ada napintas adamag, paray. Ay, ada pare. Anya data? Ay, kat siyempre, stomach progress. Oh, what do you mean? Ada nyawis kanyak ti pagayam ka at agabinggate, pare. Ha? Anya data? Kanyaw kanumo da jay. Ay, sikalag sa mo ti imbitado. Ay, saan ah? Kunada kay welcome ti kayat na sumurot kanyak. Kasta ya. Ay, ka mabalin mi nga ron ti sumurot ka ni Kwaro ka. Anya, adda man ang dakwaro kan Kapitan Enteng iji balayaw. Wen maray, agiinom damanen iti arak ijay balay. Ay, una yan. Maliwayan manen ni Kwaro ti mapanagrunda. Kunada arundaan da dagiti agiinom iti rabi ay. Wen nga rod Kay kayat nakit di no saan nga agrunda ni Kwaraw. Siguro Wen tapno addag bantay kun kwa no kasta mabartag. Sigurado nga ta, ada tapoy ijay. Ada, pare. Masigurado da ita. Tapos na mo yaw, tata ba daw? Kaya't ni Uncle ko ti rice wine. Ay, uray siya, Kwaraw. Kayat ko da jay. Nagpada kayo nga roda ni Uncle Indang. Iso mapandayon. Ta dumaray tayong tuman. Ay, sure. Isra mapantayaw, tente makiwat-wat. Ay, wala, Kwaraw. Sapay ko ba ada tapoy ijay? Mapan ka manan ijay Benggit, Enteng? Una. Sana balitado ti amok ijay. Anya? Uray mabarte ka ijay, kat amok adidak baybayan. Sige, agpapas ka nga agbarbartak iti sa dino man apapanam. Imbagak metten aliklikam ti kasta nga aramid mo. Tadi ka mangibabain. Apay kidi ngay aliklik ka, kat kayat ko nga aramidin. Ay kat sige laang, Inteng. Aramidam ti kayat mo. Anya? Ibagakkan ka. Saan anasayat dahi taapagtuladan da? Aya? Katwan mat, Ay? may saka a kapitan? Kastakit din ti aramid mo. Ay, welcome, Kapitan Inteng. Badong kan Kwaro. Agyaman kami, Mang Indaw. Ay, umalik kayo, te. Mininom kayo sa tapoy. Kanya ka no? Kanya ka daw. Ay, hintay ka no ijay na ta uminom tayo iti tapoy. Wow, yes! Daitan ti paborito pa rin day. Mapantayaw nga roda. Ayos! Nagadugay ang tinakabuti tubog ti tapoy ditay. Uy nga raw, paray. Kasla magagaran ako nga uminom Ay, alain nyo, nang tulo ay botelya di tapoy ta. Inuman nyo, sti. Uy. Ayos! Sagay sa tayo iti butay, pare ba daw? Kwaraw. Ay, Ay, Kapitan. Ilain nyo, adi abo. Ta, di kayo kaino-inom anggoy. Sa anggoy di inuman nyo. Anya? Ay, sakbay ay uminom kayo. Yan kaimad-mad kayo. Ha? Yan siya. Ay, imad-mad nyo ta. Maawis din adi ka ila isa. Ta iwo di kang kanandaya. Nagmayati naman na pare. Ay, talaga raman na mamay daday. aguray kayaw. Angkan. Boy, Nalipatan nyo di mbaga di lakay nga imad-madyaw. imad. Wine. Iminom kayo madlatan. Mamati ka mo iti day takwaraw. Dulamin ko. Uminom tayo kidya. Angin aguray kayaw. Uminom tayo.
Luk-lukon na tayo ni Mang Indaw. At ito'y ulas. Sublatin niyo may tagtayaw kayo. Mang Indo. Mantayaw kayo, aba. Isang gagait mo. Yang kayag kadi. Ayun ba't Mang Indaw? Ay agam si Badong ay doy. Si Kwarog ay doy. Mantayaw kayo. Mabidlang tumakdirak akastoy. Kurog! Umayan ang kay. Umay kayo kano? Hindi pare badang tayo. Nay, nabartag kayo ng kay. Agawid tayo san. Ay, una ang kay. Mabit lang tayo bak ni Tata ba daw? Masapul nga agawid tayo dapay meeting ko. Datayon dito yung kalsadang agturong iti barangay Kabildatan. Nasayata da jeep ang nakiluganan tayo, Kurog. Kinapod no na. Ni Mang Indo tinakisarita iti driver nga ilugan datayaw. Nasayat ano kasta. Magmag na tayo na. Una, magmagnatayon nga agawid iti arabe. Wen paray, magnatayo lang iti dalan na shortcut. Una niya. Mabiit tayo makadanon, ta shortcut. Apay nga, di tayo lang makadandano na. Ay, wen nga rod paray. Nabambanuga ka. Aguray kayaw. Dito yung medyo nagnaan tayo itay. Ha? Wen nga agpaiso kwaraw. Ay, madiday tuwin Higit sa mo ti bangkag da ito ayan tayo. Ay, agyaman na. Tanausawan kan paray. Pudno ti kunam. Nay, Ay, asus. Ay, agtaraw kun ti manok. Para bangon sa amot ng kwaraw. wala nga paisaw. Iturog tayo pa dito, tanin. Nabanog ako. Hoy, bigatay. Bumangon kaya ang Tata ba daw? Ang kalintay. Sa dino ka rin tayo. Huwag ngagpaisaw. Ha? Dito yung magayang bangkag may kinituyang ka. Oh, kita niya. Nakadlaw nagrikos-rikos tayo lang. Dito yung bangkag yung itirabing. Yay. Ay namaray, impagarup da kapitan no dalan jay igid ti bangkag may. Yay, una yan. Di da amaw arinikos-rikos dalaang idirabe ay jay igid ti bangkag. Una yan ti bartak da no kasta. Di da mo ti tortorongan da. Naimbag at nausawan da. Kit inturog dalaang. Sobramat nga minti pa nagbarbartak da no maminsan. Nasa umon maray. Ay, imayak ta ibagak ama itantan pay laang timiteng. Apay maray, awampay ni kapitan. Ay, nakaturog nga rod ijay balay. Napuyat idirabe eh. Kasano? Kat sabali kano ti tinurong da idirabe ay. Anya? Gapo kano itinalaw sa bartak da. Di da napupuutan anapandagayam iji bangkag da kabadong. Ay, basol da ah. Apay nga mintagbartak da. No ammo da nga agawid da gaya man. Ay na, inteng. Kaya't mo tabalunaten ka. Adya pa nin ayat basol ko? Basol mo ti panagbarbartak mo itinalabas. Mangibabain ka. Di mo ilayat-layat na ita balunat mo. Pang-aasem. Ano di mo kaya't ti mabalunat? Likli kam nga rod tinalabas a panagin inom mo iti arak. Wano anyaman a makabartak dita. Ay, Ay, iramraman mo pa yung dakwarog kan pari badong. Gapo iti aramid mo. Saanan maulit? Talaga asaanan. Taday tangarod kat. Maliwayan pa yung timiting yaw. Ay, matuloy mo't inton bigat ti barangay meeting. Wan, kat ulitak Likli kam ti uminom itinasangar. Anday ko. Masapul ayaman nga, ibaot mo iti muging kuday tamurdong ti balunot mo. Anyamot ti kastoy akasasaan ng buhay. Wan
Tapno di mo to malipatan, Uwan. intay. Don't worry. Liklik ka konti uminom iti nasangan. Promise! Ay apo, no paliiwan tayo daytoy nga istorya ni Kapitan Enteng ken ni Quarob. Kaslaawan laeng idi una. Kasla ordinaryo laeng iba nag iti barangay. Ada dagiti tatao maagur uray iti waiting shed. Ada jeep, ada driver, ada pasahero. Ada danong ti kape, ada adardaras na mapan iti trabaho wenno agatang ti kasapulan. Niyam iti kasta di simple ay pasamak, dita met makita ti kinaagpayso ti ugali ti tao. Dita makita no si asino ti napakumbaba, si asino ti napasnek, ken si asino ti agtaltalina na agpampanunot laeng iti bagina. Kakabsat, idi agur-uray dagiti tatao ken ni marikwanang iti jeep ni Quarob, napno ti lugar iti reklamo ken danad, ta alas 8 launay, nem awan pay ti jeep. Ket kasla marik na mo ti init ti bigat, ti banog ti agur-uray, ti danad dagiti adalaklako, bagahe, ken aramid na masapul madanon. Ada dagiti napilitan na agtrasikaw tanangina ti biyahen dem awan pagpilian. Ada met dagiti agpili na aganos, takayat dai makatipid. Niyam daytoy ni Quarob, isuko mati driver da pagtalakan dagiti umili, isuko mati tumulong kadagiti agdardaras, niyam imbes na agbalin inam nama, nagbalin pa ispakariribukan. Isu dayta ti makapailiw ken makapuntot, tano adda ka iti serbisyo, saan dati nasaya at laeng ipasahero ti piliyam. Saan na dagiti na dalus laeng ti bagahe, dagiti na lakalaeng kargaan, dagiti awan istorbo laeng ti afsataram. Ti pa nagserbi ket panangawat iti rigat dagiti tao, uray no ada daladai kayo, uray no ada bagaheda, uray no medyo narigat ti kasasaad, ket adoy pay ti pabara iti puso. Ada pasahero maagaw awit iti kayo, kayat na laeng ay mailugan tapno madanon na ti papanan na. Saan met na aglugan ilibro, agbayad met nem ni Quarob, nagpilpili. Kuna na kasla madi, kasla mabanog ti jeep, kasla saan ibagay. Ay kakabsat, dita mo marik na nga saan laeng ipanag-drive ti isyo. Ugali ti isyo. No ti tao ket nakaawat iti baset turay, uray driver laeng iti jeep, no saan na amu nga ti trabaho na ket pagsabian, agbalin idakel ti panakakitana iti bagina. Ket kasla agsakit tirit na dagiti pasahero, ta saan damet na agkidkid daw iti sobra, kayat dalaeng imailugan. Dakel data election ta iti bayad, mabalin niya ada tayo iti position ibasit wenno dakel, niyam no aramaten tayo data, ipangibabain iti sa bali, agbalin tayo ay makaladingit tao, ket adoy ni marikwanang, na ibati iti igit ti kalsada. Isa data ti pasamakmanag paulit-ulit iti panunot ko bayat na dengjan daytoy. Imbes ko mga urayan, imbes ko mga awisan niya sumakay, nabati. Ay, kasano way tirik na ti tao ay mabati. Agur uray ka iti init, agtalik ka nga adda o may tulo, niyam ti tulong inam na maem, isuna pa'y ti mapanawken ka. Ket na saan pa'y na naglugan iti tricycle, kasano way ti panagawid na? Kasano way no adda kasapulan na imadanon? Dita sumret ti reaksyon ni Kapitan Enteng. Saanen nakalpas daytoy ikasla ay ayam laeng. Imbaga na ken Quarob na saan na husto dayta nga ugali. Saan niya agpilpili iti pasahero? Saan niya iturong ti jeep laeng kadagiti komportabla? Saan niya panawan ti agur-uray, lalo no among aagbayad metda, agtalet metda, ken kasapulan da ti biyahe. Dita, uray komedi ti tono, ada pa nagsermon niya makakibing iti dibdib, taagpay sa dayta iti ado, pasamak iti bayan. Ado kada tayo ti nakapadas saan da napateg iti mata ti sabali, na ibati, na ipaidam, bueno napili nga saan ikasapulan. Ket no adala ang Kapitan Enteng iti kasta itiempo, siguro adda mangibaga, saan ikas dati pa ng trato iti tao, niyam tinapintas dito, saan laing gaimbaga ni Quarob na awan basan na. Naipasango kan kuana ti basan na. Nakita na nga saan inasaya at ti inaramid na. Nagpakawan. Ket dayta, kakabsat, ti basit nam napateg ipanagbalbaliw. Saan ikanayon niya dakel e drama ti panagbabawi, no daduma, may salaeng sorry na agtaod iti pudno ipanagkita iti bukod di kamali. Niyam saan ko mga sorry laing. Masapul nga adda aramid. Imbaga na nga saanan niya maulit. Ket ni Kapitan, kasla ama iti barangay, saan na laing kinastigo tapno maibaba, niyam kinastigo tapno maadal. Tano talaga nga adda leader, saan laing. Naagpukaw. Mangisuro, mangtubay, mangipakita giti respeto iti tao ket saan ipang eksena, kundi obligasyon.
ndiyam ay kakabsat, saan pa'y nanalpas ti pasama. Takalpasan dayta, adamanan sa balid sungbat ti bayad kadako ada. Iti sumaruno ipasamak ni Kapitan Entengken ni Quarob ket na awis da iti lugar, kasla Mountain Province wano Benguet, lugar ikadawian ada tapoy wano rice wine. Edida mo ada met ti pakdaar. Ada mangibaga, liklikan mo ti panaginom, enteng. Saan inasaya at ay pagtuladan, lalo no kapitan ka. Ndiyam amang met dayta karit na ti tao no ada invitation, ada agawis, ada mangibaga nga welcome, ada botelya ti tapuy iti sanguanan, ket ti aglawlaw ket naragsa. Kuna ti maysa, basit laeng. Kuna ti maysa, para iti pakisama laeng. Ndiyam amin idakel ipanakabain, kakabsat, adu daras magrugi iti basit laeng. Dita nagbalbali ti aglawlaw. Tiragsak na simple ket naging nalabes. Ti pa nagkatawa ket naging panagkalimot. Ti pa nagpakisama ket naging panagbaybay a iti responsibilidad. Ket makikita mo ni Kapitan, imbes na mangidalan na ikuyog iti ara. Ni Quarob, imbes na aganad da na sermonan laeng idi, na eraman nat iti nalabes erago, ay apo, kasla makakatawa edi rugi, niyam no pananotem, kasla makapaasi met, taaddoy ti dua et tao nga ada responsibilidad. Niyam may sa irabiila ang isa anda na pagtanggidan ti bagida, nagbalin ipakaibabainan da iti umili, ket idi nagparang tirabi, nagrugida magnana iti dalan, kuna da shortcut, kuna da madanon dati barangay, nem ti pudno. Saan dan nalawag ti panunot dayta ti kinapegad di nalabes. Na inom. Ti tao maaguna ko ng akaya na, isupay ti umuna malipatan na ti pagturuan na. Ti tao maaguna ko ng kontrolado na, isupay ti agturog iti lugar isaan na amuna sa dino. Ket idibigat ay kakabsat, ditan ipumutop ti pudno ay panakabain. Saan da nakaturog iti balay. Saan da nakasagana iti maiting. Nariing da iti bangkag, iti talon, kasla nagrikos-rikos laing iti rabi, napno iti rugit, napno iti panagladingit ken panakapudaw. Addo iti eksena nga mabalin ikatawaan, nem iti uneg na, ada sakit. Tanong kapitan ka, no ada umili na agor uray iti meeting, no ada responsibilidad nakaikabil iti abagam, saan ibaset banag ti agkalimot ka po iti ara. Saan ibasit ay banag ti maawanan iti dignidad iti sangwanan dagiti tao maagtalat ken ka. Ket idi nagsermon manan ti tao iti barangay, kasla adda balunat mangipalagip, saan laeng iti sakit iti bagi, kundi iti sakit ti panagbabaing. Kuna da nga basol ti panagbarko, basol ti panaginom aawan kontrol, basol ti pananglipat iti meeting. Ket ni enteng, kasla agsakit ti pride na, niyam awan met mabaling da ilim. Taaddoy ti kinapudno, no ti tao ket nagkamali iti samuanan ti publiko, saan mabalin itabunan laing iti ragsakweno katawa. Masapul a sangwen. Masapul a bigbijen. Masapul a pagbalinan eleksyon. Ket di ta nga aguna ni enteng aliklikanan na tikas ta nga inom. Agari ng asaanan maulit. Niyam kasla adda pay iti reaksyon tayo ditoy, di ba? Sana ket agpaiso. Sana ket saan laing nakariga po tanabain. Taado at tao ti agkarino masakit ti buwa ti kamali, niyam no nalipatanan ti panakabain, agsublimanan iti daan da aramin. Isu iti pudno ay panabalbaliw, saan niya agpatingda iti sao. Makita iti sumaruno maaramin. Makita no adamanan botelya iti samuanan, niyam kabaelan monda agsardeng. Makita no adamanan pasahero narigat ti bagahe, niyam awatan mon na kas tao. Makita no adamanan meeting, niyam umaykan iti oras, nalawag ti ulo, napakumbaba ti puso, daytoy ti makapatag iti istorya ni Kapitan Entengken Quarob. Haan laeng da pakakatawaan. Adan yam ti kinaagpaisaw ti bayad iti barangay. Ada ti driver nga agpilpili iti pasahero. Ada ti leader da masapul mangisuron dem mismo ket agkamalimet ada ti umili na agurura, aganos, niyam masapul met krespetaren. Ada ti arak mamangawis iti ragsak, niyam no nalabes, mangibati iti baing. Ket ada ti leksyon nga uray kasano tayo nga agkatawa, uray kasano a komedi ti aglawlaw, no agkamali tayo, ada met laing buma. Niyam no bigbigan tayo ti basol, no agpakawan tayo, no agdesisyon tayo nga agbaliw, ada latanam nama. Kakabsat, no ada kayat tayo maalaen manipod ditoy, isa dayto, saan tayo kung mga agbalin ikwarog na agpilpili laeng kadagiti na laka nga pagserbihan. Saan tayo kung mga agbalin ay enteng nga mangisuro iti sa bali niya malipatan na met ti bukod na irresponsibilidad.
Agbalin tayo kumaita umano ada agur uray ititulo, saan tayo maagpanaw. No ada nagkamali, saan tayo mangibabalaing, kundi mangipakita iti dalan. Ken da tayo mismo tinagkamali, saan tayo maagpamarang ina saya at amin. Agpakawan tayo. Agbalbaliw tayo. Ta iti bayag, tipod nagarespeto saan makita iti posisyon, saan makita iti jeep, saan makita iti titulo a kapitan. Makita dayta iti panang trato tayo iti tao no awan di nakafita, ken iti panagaplon tayo iti bason no ti amin ket nakafita. Ay apo, dayto is drama ket nakatawa, liyam ng sugat met iti konsyensya. Ket nalabit dayta ti rason no apay na maladip tayo paylaeng ni Kapitan Enteng ken ni Cuaro, ta iti likudan ti katawa, ada met ti pudno imensahe nga para kada tayo amin.